Mơ̆ng anai kơmơi bơni abih bang met wa, ană tring, plơi pla, tơ ayŏng adơi kơmơi čăm dah hăng plơi yet lê. Abih bang kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, yua anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă kơ tơlơi khăp ayŏng adơi ta. Yua anŭn yơh mơi kiăng yet lê kơ lĕ, abih bang hơdră, met wa khua mơdun, tơ anih čăt rơngiao dih, hăng tơm ƀing wên rô čô găng. Ñu khăp pơdah kơ ană ƀôn sang ta, brơi ta, brơi tơ ană tring ta ƀuh, ñen thâo klă. Hrơi tơm brơi blan tơm dih ka ôh hmâo ôh tơlơi khăp sĕ tơ tơm brơi dih. Yua anŭn tơlơi anai hmâo hrơi tơm brơi, hmâo arăng iâu tơ ñu hmâo 15 čô ƀing tơpul akŏ, laih dơ̆ng anai hiăp ƀơi quốc hội Mỹ. Laih dơ̆ng hmâo tơm tuh akŏ mơnuih. Hmâo tơm ƀăn akŏ mơnuih, tơm ƀon akŏ mơnuih lĕ nao ƀơi anih, nao ur krao. Nao hiăp kơ tơlơi Yuan, tơlơi Mi, tơlơi Jrai. Ñu nao hiăp. Nao mơdah brơi arăng thâo. Ană ƀôn sang Dega, Yuan mă pơkrư̆, mă pơdjai. Hmâo kơñăm ană ƀôn sang ta nao anŭn lĕ, ñu kơñăm ƀuh kơ kơnuk kơna Yuan djai ană ƀôn sang ta lăm lơ 11 blan 6 thun 2023. Yua anŭn lĕ ayŏng adơi răm ĭt hră lĕ, ñu hmâo mă laih. Lĕ ñu brơi trực tiếp ƀơi anih pul mă bruă ta yơh. Yua anŭn hrơi mơ̆ng anai pơ anăp ta krăp sem lăng, hiư̆m pă arăng čơkra kơ ƀing tơpul Yuan anai. Tui hrơi tơm brơi blan tơm dih anŭn, ñu lĕ ta khủng bố dih. Samơ̆ ñu nao ƀơi quốc tế, quốc tế ơ mơ̆. Quốc tế mơ̆ ta ơ samơ̆ ta lĕ quốc tế. Yua anŭn lu mơ̆ ayŏng adơi ta dŏ čar Mi dih, đa lĕ đing kơ pul anai pul dih. Ơ ayŏng adơi, ta anăm đing kơ tơlơi khua. Laih ta anăm đing kơ kiăng pơmĭn kơ ngă mơtao ôh. Ră anai arăng kiăng pơdjai kiăng prai mơi kiăng ta ih sĕ hăng tui hăng pran met wa. Khua mơdun hrơi tơm brơi anŭn. Lơ 10, blan 7. Mlam anai ta lĕ ƀing ñu yang hrơi. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ană ƀôn sang tơ dŏ čang rơmang kiăng hmâo tơlơi rơngiă hăng tơlơi gum gôp. Yua anŭn Jrai New Free anai lĕ mơthưr. Ră anai mơi ƀuh hăng tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, kiăng ta ih krăp sem lăng ƀing ih thâo hĭm, lĕ thâo răng, lĕ abih bang bruă anăm măt, anăm kơtưn, ƀu kơ Yuan ôh. Ră anai ta hmâo met wa khua mơdun plơi pla ta ñu ƀu lui ta dŏ čan păn ôh. Ƀu lui reh kơ ta ôh. Yua anŭn tơlơi hơ̆k mơak kơ ta hmâo mơ̆ laih. Ta hmâo amĭ, hmâo ama, hmâo kơnung, hmâo djuai. Ƀu djơ̆ ta kơdơ̆ng hăng čô čan ôh. Yua anŭn tơlơi kâo kiăng tơña ih biă tui ih pran jua ih ƀuh. Ƀing nao hăng ƀing ƀu nao hiư̆m pă. Tui ih mĭn lăng, đa lĕ ôh ƀu djơ̆ mơi ƀu nao, mơi yua ƀu djơ̆ tơpul mơi ôh. Pơ đa lĕ nao, pô ƀai ih bơni, pô ƀai ih bơni. Kâo bơni kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, mơ̆ dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ih, lĕ wơ̆t mơi pô pơ čar Thái Lan anai. Lu tơlơi teh jan tơ tơnap. Tơlơi ƀă tlaih hă, Khua Yang čih hĭ, tơ tơnap. Tơnap tơ tơnap ƀôn sang ta. Anŭn mơ̆ čang ruă ruai tơ yŭk tơ kơ mơi. Tơlơi ruă ruai tơlơi, yua kơ ta ƀuh laih, ƀĕ ta pơai anai mơnap. Ta brui anai yơh. Čang kơ abih bang met wa khua mơdun, mơ̆ sa pran sa jua, hrup anai. Lĕ anŭn ƀing nao, ƀing ƀu nao anŭn. Ta čang ruă ruai. Anai ta ruai mơ̆ng anai ƀĕ kơ ta nao, ƀĕ anai mơ̆ yua kơ ñai mơ̆ng anai. Yua hă, čar Kampuchia anŭn, kơ mơ̆ lŏn ala, kơ mơ̆ pô tơjuă, yua kơ dŏ yơh ih. Yua Thái Lan anai kơ dŏ ih. Mơ̆ yua ta pơ čar ala, yua anŭn Philippines dih, yua anŭn Malaysia dih, yua Hong Kong dih, yua anŭn Đài Loan dih, yua ñu dŏ čar Mi, čar Prang. Dŏ čar lah čar yua ta. Arăng mơ̆ lŏn ala, arăng lŏn ngă, čem ak, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă arăng, tơlơi dĭ mơdia arăng. Mơ̆ khua, mơ̆ bác sĩ, mơ̆ tơpul anai, tơpul anai, gơ̆ tre, tơpul anai wai lăng. Lŏn ala anŭn tơčô, anŭn mơnuih mơñam. Anŭn arăng tơmơ̆ tơlơi dĭ mơdia, đĭ kơ yar đôi văn hóa arăng, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă čar anai, čar dih, tơlơi brơi, tơlơi pơkă arăng, tơlơi nao arăng brơi kơ hmâo soh. Abih bang. Ƀu ană plơi pla ƀôn sang ta. Anŭn ta dŏ. Dŏ kơ Yuan klin anai. Yuan klin. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo mơ̆ met wa khua mơdun ta dŏ hrup anai thâo mơ̆. Tui kâo ƀu mơ̆ng thun kâo tơkeng kâo truh. Anŭn kâo pơpă dong. Anŭn kâo. Tui ih ƀuh anŭn Yuan ñu kĕp tơlơi soh kơ ta, ƀing mơnuih alah mă bruă ñu lĕ. Không làm đòi có ăn. Ñu pă lĕ tui ih ƀuh anŭn, ñu lĕ kơ ta tơm. Sĭt mơ̆, ƀôdah ñu lĕ mơ̆ ñu. Tơlơi anai jŏng. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih lĕ ta mơ̆. Tơmơ̆ lĕ ta alah ngă bruă hŏ. Hơdip mơ̆ ta, mơ̆ lŏn ala ta. Hơdip mơ̆ amĭ ama dun ơi yă ta lĕ đưm đă ră hlâo tơkeng čeh čar ră đai ră mơ̆ dŭm lĕ ƀâo, dŭm lĕ pian. Tiăm tŭ tơ ñu anai anăm prŏ pơdjai Jrai ƀai ta mơ̆. Dŏ mă ƀĕ mơ̆. Tơlơi anŭn ta sem duah ră. Lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo, lui ƀơi Yuan ñu nao anŭn. Lĕ ñu thâo sơyưng, thâo kơ mjing brơi, yua čar Mi, čar Prang thâo. Hlơi anai ƀuah, hlơi anai đuaĭ lĕ. Lĕ ñu thâo kơ mjing brơi kơ ta, lăm tơ blang ta lĕ. Hlơi anai ƀuah ñu, hlơi anai puai ñu, hlơi anai čăm biêng, hlơi anai ur krao, hlơi tui duah ƀing kơnuk, ƀing tông tao mơ̆. Čang phat kơđi răm anai lĕ. Yua kơ tơlơi ñu kơtư̆ juă čăm biêng kơtư̆ kơđăl pơdjai met wa khŏm thun, nao tơlơi đaŏ ƀu brơi hŏ. Nao mă hmam tiê mă đĭ dih klŏng lĕ thu bih. Ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang tơmơ̆ lĕ dih pô. Anai yơh, met wa khŏm thun đa čar Mi, đa čar Prang, đa čar Thái, đa čar Kampuchia, đa čar lu mơkă mơkŏn dih. Ană ƀôn sang plơi pla ta. Anai ta tơm brơi tơm dih, lơ 11. Anŭn, blan 6 anŭn. Ñu lĕ ta khủng bố. Khủng bố lĕ nao pleh lŏn ala dih yơh. Anai pô ta mơnuih pô lŏn, lŏn ala ta, lŏn ngă ƀu hmâo, hma nao ƀu ƀuh. Nao pơ e lĕ e ñu, nao pơ čư̆ lĕ čư̆ ñu, nao pơ lŏn lĕ lŏn ñu. Tơmơ̆ lŏn dŏ, lŏn dih pô ană plơi pla ƀôn sang. Nao tơlơi jơnum, tơlơi đaŏ hrăm, tơlơi khăp, tơlơi pap. Đaŏ kơ Ơi Adai. Čang čuă pô anai ƀu brơi, čuă pô dih ƀu brơi. Krư̆ kơđăl, đa 10 thun, đa 12 thun. Đa tŭ hĭ, đa djai hĭ đa. Djai ƀing đaŏ hĭ. Ngă jơlan hăn yơh. Anai jing met wa khŏm thun ta, Ơi Adai ñu mơ̆n ta, ñu mơ̆n tlaih dŏ pơ čar rai, čar dih, čar tơi, čang mă bruă jing, čang pơdah. Dŏ anai abih bang met wa khŏm thun, yua ta nao, Ơi Adai mơ̆n tlaih dŏ ta, čang ta pơdah. Yua tơlơi jong ruai ruai tơm brơi tơm dih. Anai tơlơi, yua tơlơi ta ƀuah ñu hŏ. Yua ta čem ñu hŏ, Yuan hŏ. Ñu Ơi Adai hrŏm jing mơ̆n, ta ñu Ơi Adai hrŏm jing mơ̆n. Ñu hăng ta hrup. Ñu thâo djai, ta thâo djai, ñu thâo pă, ta thâo pă, ñu čang kơnuk kơna, ta čang kơnuk kơna. Čang ñu lŏn ala ñu, ñu wai lăng lŏn ala ñu, ta lŏn ala ta, wai lăng lŏn ala ta. Brơi ƀơ̆ng huă anai hrơi čang brơi ƀơ̆ng nao. Ngă hrăm ar hrơi yua Mi, yua Prang, yua Hàn Quốc, yua anŭn. Djŏp čar, djŏp čar ta ƀar lŏn ala. Tơlơi anŭn ta čang. Tơlơi ta čang brơi ƀơ̆ng huă anŭn ta yua. Anai dŏ lŏn ala tơmơ̆ tơlơi mpŭ kơ ta. Tơmơ̆ luă yua kơ ta. Čăm biêng ta, krư̆ kơđăl ta. Ană ƀôn sang ta ngă hăng jrao gun. Triệt sản đa tơkĕ sang ană, đa nao răp sŭt, sĭ ƀu răp sŭt, ngă pơđôi, pơdjai ƀu pơđôi dih. Ngă sang ih jrao tơm ñu hơi pơdjai hĭ dih. Yua ngă bruă čô tih tơm ñu pơdjai hĭ dơ̆ng mơ̆n, tơƀuh lŏn hơdip ană plơi pla ƀôn sang. Anai arăng lĕ, ƀing anŭn ană čơreh bĕ ta anŭn ngă kơnuk kơna dih. Ñu tui ñu hơi dih, anai ta lĕ abih bang ƀơ̆t ta ƀôn sang. Anai ta lĕ, arăng lĕ mơ̆ eo mĭ kăm jai, eo ma kăl mông ih. Rŭng bĕ jai, pơdjai anai jai, čŏk ƀơ̆ng jai. Kuat jai. Kuat jai. Anai, ƀuh tơlơi yơh met wa khŏm thun. Anai, kâo tơđet mrâo anai, yua anai, yua khua, yua mục sư. Kâo lĕ anai čang kơ met wa khŏm thun. Ƀuh, abih bang ta ƀar lŏn ala. Čang mă bruă sa rat sa lan sa pran sa jua. Đăm ngă mơ̆n anŭn eo pran anŭn. Bruă pran sa jua. Mơ̆ pran jua nao đĭ ai hrup anai kâo hŏk mơak yơh. Tơlơi anai kâo ƀu wơr bĭt ôh. Wơ̆t, čang kơ Ơi Adai dŏ hrŏm bĭt hăng ñu hơi, mă bruă mơ̆ng pran jua. Ngăn thâo lăng kơ ană plơi pla ƀôn sang, mơ̆ng ta rai, mơ̆ng ta đuaĭ. Yua kơ anŭn ta nao. Yua hlơi mơ̆ tlaih đuaĭ ta. Brơi ta nao, brơi ta thâo pơmĭn, lăng wĭt kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi anai. Anai tơlơi yŏng muh anai anŭn. Tơlơi ƀing nao, ƀing ƀu nao anŭn. Tơlơi anai ta ƀuh anai ta lĕ. Abih bang Ơi Adai mơ̆ tlaih đuaĭ ta. Đuaĭ yua kơ anŭn ta đuaĭ, đuaĭ kơ lŏn ala ta, arăng čăm biêng met wa khŏm thun, krư̆ ƀing đaŏ ta. Ta khŏm phaih. Phaih yơh. Gah ih ƀu nao, ih mơ̆ prăk. Mơ̆ kăk, pơyơr nao kơ ƀing gơ̆ tui nao, tui đĭ, nao đĭ pơ phat kơđi tui anŭn. Tơlơi anŭn kâo čuh lŏm tơlơi kâo pơhiăp. Yua kơ tơlơi kâo lĕ, yua lĕ kâo pơhiăp kơ ñu hơi jăm, ñu hơi ƀuah, ñu hơi. Yua lĕ tăm hil kơ ñu hơi ôh. Ñu hơi tui truh pơ dih anŭn. Ta anŭn tơƀeng mơ̆n anai, ñu tơƀeng dih. Ta kĕt anŭn anai rai, pơkĕ pơ anai, tơnai, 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 tơnai anŭn. Anŭn čang mơ̆ sa pran jua čang mơ̆ anŭn. Mơak ñu. Yua tơlơi tăm thơ rơm tă anai. Yua ta tui truh ƀơi ñu dih. Ơi Adai brơi ta čut gơi tŭk tơnai, tơguan tơnai. Tăm tă anai kơ ñu hơi. Yua kơ ta tui pơhiăp anŭn ñu hơi ôh. Jing ta pơđung tơnai brơi abih bang met wa khŏm thun mơ̆ng mơ̆. Hơdră anŭn tăm tăn anai. Yua mơsur ƀing ih. Ƀu djơ̆ ta lĕ brơi blah Yuan, ƀu djơ̆ brơi blah čar anai čar dih ôh. Brơi Yuan thâo mĭn. Anŭn plih hĭ, lui hĭ bruă anai. Đăm kơtư̆ juă ană plơi pla ƀôn sang. Tơm ƀing dŏ pơ sang krư̆, pŏk. Anŭn kâo čang. Tơm ƀing djai anŭn, Ơi Adai thâo, Ơi Adai phat kơđi dui. Laih tơm met wa khŏm thun ta đuaĭ čar anai čar dih, ta mơ̆ mơnuih pô lŏn, ta mơ̆ lŏn ala ta. Abih bang ta anŭn, anŭn ta čang ta đuaĭ. Hrup ƀai anai. Anai tơlơi kâo ƀuh kâo anai. Čang kơ abih bang ta ƀar mơnuih lŏn ala ƀing gơ̆ kơnâo kơnăk ƀing tông tao. Ƀing ñu brơi, Ơi Adai dŏ bĭt ñu brơi kơsem ĕp lăng ană plơi pla ƀôn sang ta. Lu tơlơi ruă krăp laih, ƀing dŏ sang krư̆, ƀing anŭn yua ta brơi tăm dih anŭn. Tơlơi 40 čô mơ̆. Anŭn bruă kơ sông ngă, kơ mơdah đĭ abih bang ta ƀar mơnuih lŏn ala ƀuh ngă hŏ. Kơ ngă. Samơ̆ ană plơi pla tăm đĕ. Hơtuh čô. Hơtuh čô dong. Pơdjai dong. Ƀu anŭn, ƀing anŭn ƀôn sang kơ đa nao hma, đa pơdăng kơphê, đa nao bơtli, đa hĭ ƀač kap, đa hĭ mă kan. Hyu ruăt kơ ƀă e, hyu pơnah kơ pơdăng kơphê. Ĕp tơlơi ñu ngă ƀai anŭn. Anai tơlơi anai kâo čang duah kơ met wa khŏm thun. Brơi ih phaih đĭ brơi kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Kâo tơđet mrâo anai mơ̆n kâo sinh năm 80 kơ sar anŭn, mă ču kâo. Krông Pa. Samơ̆ tơlơi kâo lĕ anai, yua kâo pơhiăp kơtang kơ ƀing met wa khŏm thun ôh. Yua lĕ kâo nĕč ruă kơ ƀing ñu hơi ôh. Yua lĕ kâo mčut mčur ôh. Jing tơlơi kâo laĭ anai čang kơ hmâo pran jua, yua kơ met wa khŏm tuan mơ̆ đưm đă ră hlâo đa ngă tơhan hŏ. Đa đuaĭ tui ngă hăn Mi anŭn đa đuaĭ mơ̆ hŏ, đuaĭ yua tan hŏ. Yua mơ̆ hing mơ̆ đưm đă ră hlâo dih lĕ, laih anŭn ƀai mơlap anŭn. Mă anŭn Pham Êñuôl kơ ih, ênguôt mơ̆ kâo ƀuh. Kâo mrâo anai mơ̆ kâo ƀuh. Ih abih sang. Anai tui kâo pơmĭn, kâo lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo anai yơh, arăng pơdjai met wa khŏm tuan, ơi yă. Ƀing kơ kơnuk kơna kơ ai jăm ji. Pơdjai abih. Yua lĕ anŭn kâo hmư̆ mơ̆ lĕ Jrai ta lĕ luet dih. Tui kâo hmư̆ kâo tơdet mrâo anai, kâo hmư̆ kâo hmư̆ abih yơh, kâo ƀuh yơh, kâo ƀuh đa, kâo ƀuh mơ̆ thời sự hŏ. Tơm anai ană ƀôn sang ta mơ̆ mơdah đĭ bruă anŭn. Lăng mă phim Thái Lan kơ đŏng mă phim ih đưng anŭn, Yŏng Phương, Yŏng Đưng anŭn. Krư̆ mơ̆ ană ƀôn sang kơ. Pô ñu tài liệu mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ blah Mi, blah Prang ñu lĕ. Lĕ krư̆ ñu. Hlơi krư̆ ñu, ñu phat đĭ nao rĭm hrơi rĭm thun. Pô ta lăng mă phim ih đưng krư̆ mơ̆ ană ƀôn sang. Ĕp lăng yơh. Anai čuă ngui ƀôn anai ƀu brơi, čuă ngui ƀôn dih ƀu brơi. Mă ƀăng phim anai anŭn, ƀu ayŏng adơi anai jơnum ƀôn anai jơnum dih, čơkăn abih. Yua ngă kơ ană ƀôn sang mơnuih pô lŏn hmâo tơlơi luă gŭ. Anai abih bang bruă tơlơi kâo mơtă mơtăn anai. Brơi Ơi Adai mă bruă mơ̆ng pran jua, abih bang met wa khŏm tuan đa, yua ơi khua tổng thống Trump. Laih anŭn yua anŭn Bộ Ngoại giao ơi Pompeo ih. Laih anŭn, laih ơi khua tổng thống Bush, laih ơi khua Biden, ơi khua anŭn Obama. Čang Ơi Adai brơi abih bang tar ƀar Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, laih anŭn brơi lăng plơi pla ană tơčô đeh. Brơi mơñum kra, brơi kơ ƀuh, brơi kơ ƀuh, brơi kơ ƀuh anŭn. Anai ta lĕ abih bang met wa khŏm tuan ta jing ta lĕ anai. Ta dŏ mơ̆ng anai anai jing ta lĕ ka ƀu ƀuh, ƀa ka ƀa truh ôh ih. Tơlơi kơ ƀuh lơkâo anai čang kơ tar ƀar mơnuih lŏn ala, yua tơlơi anai pơhiăp anai, yua tơlơi pơhiăp lơkâo ôh. Yua čô dua čô pơhiăp lơkâo anai ôh. Anai, tơlơi anai lơkâo. Yua Yang Yêsu anai. Rĭm hrơi kâo dŏ ƀing ih samơ̆ ih ƀu thâo. Ñu lĕ khŏk ƀu ƀăng čơmơl kâo či ƀuh, khŏk ƀu ƀăng či pŏk brơi ih. Anŭn ñu lĕ. Anai ta lĕ, abih bang met wa khŏm tuan dŏ pơ dih anŭn ñu lĕ gơ̆n mơ̆ng ti đen gơ̆n đen ti sang. Truh pơ dih ta lơkâo phah yơh. Yuan ngă kơ ta lu laih mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih. Tơlơi anai kâo kơ met wa khŏm tuan. Yua anŭn met wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi tơdeh kơ sa anŭn, mă ču, kơ tơlơi yăt lê, ruă rui kơ bruă ƀing kơnuk kơna Yuan, hăng tơlơi ană ƀôn sang ta pô. Yua lu ană ƀôn sang ta ñu lĕ yua alah yơh. Či tơ thâo alah, ană ƀôn sang ta triang biă mă. Tơdah ih ƀuh dŏ ƀôn sang lă ră anai, ih anai čŏng glê, ñu mă krư̆ ih čŏng glê. Ih đĭ dêh tơngah lan, ñu mă đĭ dêh tơngah lan. Mă đĭ tơ mă čang sang lă, tơ mă mơ̆. Anŭn anai ană ƀôn sang ta lĕ ñu ră anai ñu ĕp abih đường cùng ƀu hmâo tơlơi đĭ. Yua anŭn ƀing roh Yuan. Hăng ană ƀôn sang ñu lăng ta ƀu djơ̆ mơnuih tơ ñu ôh. Ñu kiăng pơdjai abih bang. Ană ñu pô ñu sĭ mơ̆. Sĭ mơ̆. Jrai ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta ka hmâo sĭ ană ôh met wa. Jring Jrai đăm hnal sĭ ană. Yuan ñu sĭ abih ană ñu pô ñu sĭ lĕ ñu ƀơ̆ng mơ̆. Pơjeh roh. Pơjeh ană, anai yang sat, Satan tơ ñu. Ñu lĕ hmâo tơbiă mơ̆ng ană mơnuih ôh. Ñu tơbiă mơ̆ng anai tơgrai. Ih ƀuh klă ih lăng lịch sử ñu thâo yơh. Ih ƀuh ñu lĕ thâo boh ƀing Yuan anai. Ñu lĕ ƀu djơ̆ mơnuih ôh, ƀu djơ̆ Ơi Adai hrih pơjing ôh ñu. Ñu lĕ hiư̆m pă 100 trứng ñu lĕ. 100 trứng, 50 lên núi, 50 lên xuống biển ñu yơh. Anŭn ñu thâo boh ñu đơi Yuan. Anŭn anai ta hăng ñu, yua anŭn ñu hil nao kơ ta. Čang ƀing nao. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng ayŏng adơi kơmơi ră ruai anai lĕ, hlâo abih mông laih. Anai mă 13 mơnit. 5 mơnit mông ayŏng adơi mơi ruai rŏng lŏng dơ̆ng Jrai News Free, mơthưr krăp hrơi mông, kơ ană ƀôn sang krăp. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp. Jing Ơi Adai dŏ hơbĭt met wa khŏm tuan. Bơni abih bang.